Saini kwa babuli gwe konyara kwa bagwetanga ne binto bindi byansbiranya kwa bagwaterania na mangana yobosali nani gakwanwa ase egwodi ya marani chinga kimurobeli gwechigosalio kuragwa amo nelikiangwanyi onyara kwa bagwachaki wase chinsemecho nabasaye boigo nigo banyaka bakoboli gwa gutuma kitaranta mo nebyego bya elio konyara kwa bakonyorera gose kwerobereria obugima bwabo amatukale bosio ikintukira ya rero ne tournament na renteire vijana bito kena aja konyora buna bono a long holiday yabe teiga keep vijana bito vijana kwa biko busy so that no ende kero aho tukwera back to school bali asi school na bali ase merbe yabo aho banyore nga amongabo are refreshed. That's one of the first agenda. Second agenda, vijana bito in our community, in our region ngoma chikoranga mbatigire maya kiase agenda chito chikaro to tafamanga siasa aiga ase tournament ye natako yerenta ase agenda ya gatatu yo kwamazishe vijana byeito ibindi binyale kwa bio turning numbers munabone winde ya IBC igoretwe register into voters so that 2027 a voice yaito echikoba hard a voice yaito koba hard ekaroto agende tobeke kura yaito ari asege tu elinde elio na nyara kwa ko barwa igo ine agenda ya gatatu yo korete tournament ye ga ase award yaito ya marani abaraibu nabo tigawe supported. Some of us mtuare kwa baga iganto echo kumenyekana ndari talent na baski mheshimiwa please abantu ito ga banya sore na marani yeye ebyego biribyo kwegia jeto gwaterana naye at some point tobeka abantu ase comedy ngwakanere mupira ngwakanore talent pays so kero muntu gwaterana abaraibons I request you bagusi tari siasa nyinge engakimune igere very sensitive mnaba ndo batebire tubeke bijana bito baba busy na tubanyiro registered voters erinde as a community going forward we have an agenda that we have to succeed in.